Bon dia pueblo di Dios ku Spiritu Santu por asina bendishoná bo abo i henter bo famia. Nos ta akinan pa nos por realisá nos di tres orashon di e mardugá di orashon i nos ta aki dilanti di e altar. Mi tras mi tin e petishonnan di e pueblo ku a perseverá den ajuno i orashon. Petishonnan di e pueblo di fe i nos ta bai awor a realisá e di tres orashon. I sigur ku nos di tres orashon nos ta bai gradisí na Dios, yama Dios danki pa e viktoria ku Dios a duna nos. Pasobra for di e promé orashon ku nos a kuminsá awor 12 ora di anochi, e propósito ta pa Dios kura Curá e terra aqui, e terra di Boneiru, curá e pueblo, liberá, trece proteccion riba Boneiru, y principalmente e pueblo di Iglesia Unibersal aki na Boneiru y rond mundo, pa Dios y Spiritu Santo fortalece nan fe. Un cos mi tin sigur den mi curason cu nos fe, nos fe ta ta duna nos garantia di nos vitoria. Abo ku ta kere, abo ku a perseverá den bo ku bo fe, den bo orashon, bo por tin sigur ku e kontesta di Dios ta na kaminda. Dios su poder ta obrá den nos bida awe mainta. Amén. Anto nos ta bai awor entregá den mana di Dios nos di tres orashon i nos tin sigur di e vitoria. Amén. O Dios i Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, nos ta akinan pa mi Señor jama Bo danki, pasobra e di tres oracion aki, Señor, nos ta haci cu alegria, cu e confiansa den nos curason cu Señor mi Tata a scucha nos, cu Señor mi Señor ainda ta mi Señor Jesus cu nos. Pasobra, mi Señor, nada por impedí nos di alcansá e victoria. Mi ta papia ainda pasobra nos ta confia, mi Señor, riba bo misericordia. Nos ta confia pasobra e Señor nunca a bira lomba pa nos. Señor, mi Tata, mi Cristo i mi Rey, drama riba nos, mi Señor, riba e pueblo aki, e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru, drama bo poder, Señor. Haci, mi Tata, awor cu bo poder por ta riba e isla di Boneiru. Reprende, Señor, e obranan di diabel contra bo Iglesia. Reprendé principadonan, potestad, mi Señor. Ranca mi tata for di Boneiru, Señor. Ranca mi Señor for di e bida di bo pueblo e spiritu di maleza. Haci mi tata e spiritu di coronavirus, di maleza sali for di Boneiru. Sali awor for di e isla di Boneiru. Sali awor spiritu di maleza, sali awor bai leu for di Boneiru. Oh mi Señor e hende mi Señor cu a wordo mi tata contagia cu e virus aki aki na Boneiru, cura nan Señor. Mi ta determina sanidad riba nan. Haci bo poder mishi cu nan mi Señor pa cura nan pa nos por haña bon noticia. Sia mi Tata, oh mi Señor Jesus, i ku e virus aki no plama mi Tata riba e isla di Boneiru, pa e kontrali por sosodé mi Tata, awor mesun liberashon total hasi desaparesé mi Tata, e virus ei for di Boneiru, mi Tata trese vitoria, trese liberashon. Shon, mi Señor, pa e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru, duna nan vitoria, duna nan bendishon, duna nan, Señor Jesus, transformashon den nan casa, den nan famia. Habri e porta pa nan prosperá, habri e kaminda. pa bo pueblo triunfá. Mi Señor Jesus, aki mi Tata na Boneiru nos mester di bo yudansa, nos mester di bo fabor, mi Tata. Anto bendishoná e isla aki, Señor, bendishoná nos pais Boneiru, mi Tata. Hasi e vitória, mi Señor, yega na e bida di kada hende, mi Señor, e miembronan, e obreronan, e disipelnan, mi Señor, e grandinan, e hóvennan, mi Tata, di nos Iglesia Universal, risibí awor bendishon, risibí viktoria. Mi ta entregá e di tres orashon di bo man. Señor, cada peticion cu ta riba e altar, haci e imposibel nan sosode, haci e imposibel den nan bida espiritual, haci e imposibel den nan famia, haci e imposibel den bida espiritual di cada persona. Mi ta entrega nos di tres oracion den bo man. Mi ta determiná victoria, mi ta determiná, Señor, transformacion. Oh, Spiritu Santu, mi ta entregá e pueblo den bo man. Fortalecé bo pueblo den e nomber di Tata, Yiu i Spiritu Santu. Amén. Danki, Jesus. Amén. Si bo ta kere ricibi e victoria, ricibi bendicion. Amén. Mi tin sigur cu e victoria di Dios ta na caminda. I e victoria tambe yega na unda bo ta, caminda bo ta. Sea curá si bo tabata tin mester di sanidad, sea fortalecí si bo tabata tin mester di forsa. I hisa bo cara na laira i mi tin sigur cu e bendicion ta cu nos. Amén. Asina nos a finalisá nos mardugá di orashon. Mi ta determiná un dia mas bendishoná i kòrda, solamente e fe por trese vitória pa nos tur. Amén. Aki ta riba e altar kada petishon ku mi tin sigur ku e kontesta di Dios a yega, e vitória i e imposibel di Dios a yega. Mi tin sigur tambe ku abo ku tabata tin mester di forsa, Dios a duna bo e forsa ku bo mester. Amen. Felis mainta, Dios bendishona bo. Te ki rato ku nos ta bai drenta den e programa Hablando de Vida, nos programa di fe di nos Iglesia Universal na radio i tambe via nos pagina di Facebook. Bon mainta, bon dia, Dios bendishona bo.